Ыарахантан чаҕайбат буолуу диэн бу биһиги бүгүҥҥү геройбут туһунан. Герман Копылов төһө даҕаны доруобуйатыгар хааччахтаах буоллар, кини үрдүк үөрэх кыһатыгар ситиһиилээхтик үөрэнэр, ыччат бары көҕүлээһинин кыттыылааҕа. Сыал туһугар инним диэки диэн этии бу биһиги геройбут девиһэ. Герман. Үтүгүннэн. Герман кэпсэтиибитин дьэ саҕалыахха. Эн билигин ХИФУга маҥнайгы курс көрүнэҕин. Маҥнайгы курс. Бу салааны тоҕо талбыккыный? Литературнай үлэһит буолан дьэ инникитигэр ханна үлэлиэхтээххиний? Бу салааны хаһан интэриэһиргээбит? Дьэ подросток ааспар интэриэс кэлбитэ. Журналист буолуохха сөп эбит. Бу миэхэ сөптөөх эбит диэн сөп. Тойтохуна манна араас киһиллиэн сөп, любой киһиллиэн сөп. Уонна тоҕо талбыккыный диир эбит буоллаххына интэриэһинэй. Историяны да интэриэһиргиибин, спортивнай күрэхтэһиилэри кэтээн көрөбүн барытын көтүппэппин холобур. Онно бэйэм үчүгэй журналистар кэккэлэригэр эмиэ киириэхпин баҕарабын. Ол санааттан талбытым диэххэ. Сөп. Оҕо сааһын ханна ааспытай, ханна төрөөбүккүнүй, ханнык оскуолаҕа үөрэммиккиний? Оҕо сааһым миэнэ Горнай улууһун Бэрдистээҕэр ааспыта. Онно улааппытым. Онно оскуолаҕа үөрэммитим. Миэхэ туох да хааччах оҕото үөрэх өттүгэр эрэ кыратык көмөлөһөллөр этэ. Тут домашнее обучение курдук этэ. Отдельно усталлар. Оҕолору кытта обычно-обычно курдук үөрэнэр этим. Уонна отдельно эмиэ үөрэтэллэр этэ. Учуталлар домашнее обучение курдук. Герман диагноһын туох диэний уонна бу төрүөххүттэн дуу эбэтэр хайдах? Диагноһым детский церебральный паралич төрүөхпүттэн аһа. Бу доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолору араараллар дии анал специальнай дэнэр дии анал оскуолалар бааллар, уһуйааннар бааллар. Эн былаана бу доруобуйа доруобай оҕолору кытта тэҥҥэ? Доруобай оҕолору мин кытта мин тэҥҥэ үөрэммитим. Доруобай оҕолору кытары тэҥҥэ сылдьыбытым, тэҥҥэ мэниктээн, тэҥҥэ оонньоһон диэбит курдук. Оҕо курдук ааспыта. Ити кэнниттэн орто үөрэххэ киирбит эбиккин дии? Орто үөрэҕим буллаҕына миэнэ Республиканский техникум интернат медико-социальной профессиональной реабилитации инвалидов. Онно социально-культурная деятельность халааҕа үөрэммитим. Ол онно буллаҕына основное сүрүнэ биһиэнэ үлэбит, үөрэхпит диэн. Ведущай это сценарий суруйар этибит. Сценарий суруйабыт, мероприятиялары тэрийэн ыытабыт. Там мероприятияларга дьаһатыбыт, киинэҕэ дьаһатыбыт. Уонна ол сылдьыбыппытын, мероприятие ыыппыппытын, мероприятие буолбутун барытын анализтыыбыт. Туох минус баарын, туох хааччах баарын барытын анализтыыбыт уонна ырытар этибит. Оннотон үөрэнэрбэр мин бастаан оскуола эрдэхпинэ домашнее обучениеҕа үөрэниэхтээх этим. Ол дьиэҕэ олорон. Ону Ирина Николаевна диэн эдьиийим аймах бэйэтэ эптэ оҕо социализацияны барыахтаах, оҕо Дьон ортотугар дьон сылдьыахтаах. ортотугар сылдьыахтаах, социализацияны барыахтаах, общество диэн тугун билиэхтээх диэн этии этииннэн бу мин дьоммун төрөппүттэрбин мотивациялаан кинилэриттэн оскуоланы бүтэриэхпэр да диэхэ таспыттара. Онтон орто үөрэххэ барыта бэлэм этэ, барыта условия ас аһылык аһылык баар. Эн үөрэн эрэ диэбит курдук. Үөрэнэҕин эрэ. Онтон атын туохтан аата суох. Оннуттан түгэнинэн туһанан үөрэппит преподавателлэрбэр Орто үөрэххэ үөрэппит преподавателлэрбэр махтанабын. Скрябина Ульяна Егоровна уонна Бурцева Евдокия Литвиновна. Дьоннор сүдү элбэх оруолу оонньообуттара. Герман, оттон бу көрөөччүлэрбит билиэхтэрин баҕараллара буолуо, эн доруобуйаҕар бу хааччаҕын суох буоларыгар, бэйэн туруккун көрдөрөр, тупсарарга тугу дьаһаммыккытый, төһө элбэхтэ көрдөрбүккүнүй, туох эрэ реабилитацияны баҕар барбытым буолуо, эпэрээссийэ ааспытым буолуо? Эпэрээссийэ, реабилитация ити уопсайынан эмтэнии туһунан кэпсиир буоллаххына, элбэхтэ Кытайга сылдьыбытым. Дьоҥҥун төрөппүттэргин кытта? Төрөппүттэрбин кытары Кытайга сылдьыбытым, Эренгиригэ эмтэммитим манна. Онтон Кытайга баран эмтэммитим, Дьаамусы диэн куоракка баран эмтэммитим, Кытай куоратыгар. Онно турукпун тупсарарбар бэйэ санаа көмөлөһөрө буолуо. Мин маны кыныахтаахпын, мин маны оҥоруохтаахпын диэн. Ити ис санааҕын чэпчэкитик бээҕэр ылынар буоллаххына аатынар биир. Туох эйигин угуйарый? Ити ис санаа күүстээх турук диэтин туох уонна ким угуйан эн бу инникигэ итинник дьулуурдааххыный? Бастатан туран төрөппүттэрим баар. Төрөппүттэрим миигин тулулуур дьонум, миигин үөрэппит дьонум, туох баар тулулуур дьонум бары мотивациялыыллар диэхэ. Ол күүс санаа эбэр уонна бэйэм даҕаны олоххо биирдэ кэлэбиппит. Уонна биирдэ кэлэр олоххо тоҕо хомойон дуу, хайаан дуу Киһи бэйэтин итэҕэс курдук сананан дии. Ону холобура хасыр турдаххына хааланар дии. Оронтон туран оронтон туран барыта хааланар. Оронтон турдуҥ даҕаны күүстээх буолаҕын. Уонна күҥҥүн саҕалыыргар бастыы хардыыгын оҥороҕун дии. Эн күнүн хайдах ааһарый? Бу сарсыарда турартан. Чэ бу манна Дьокуускайга бу устудьуоннар кэккэлэригэр олорор олоххун кэпсээр. Студент мин студент олоҕун аннара орто үөрэхпэр уже билэн аҕалаатаҕым дии. Общага үөрэх общага диэбит курдук. Уопсай үөрэх, уопсай үөрэх оннатан оҕолору кытта алтыһыы сүрүнэ. Холура хаска тураҕыный, хайдах айаннаан тиийэҕиний? Ол өттүгэр буллаҕына бэйэм бииргэ үөрэнээччилэрим көмөлөһөллөр, табаарыстар, билэр уолаттарым, табаарыстарым туох даҕаны бары көмөлөһөллөр, ким даҕаны аккаастаабытын улаханнык истэ иликпин. Оттон көмөлөһөллөр. Аны оллаҕына бииргэ үөрэнээччилэрим барыта кэрэҥэр. Ол иһин эмиэ уустуктардаах оҕус холобура. Но ол да иһин биир көмөлөһөллөр бары. Эн холобура чоҕуна күн аайы такси көмөтүн өҥөтүн туһанаҕын Такси көмөтүн диэн ботах уопсайым үөрэнэр сирбиттэн чугас турар. Чо бэйэн да тиийиэххин сөп. Аты бэйэм тиийэрим уустук оҕус буола кэлээскэлээх. Оннуттан биир этэн аһарбатахпын. Хасейдин эмиэ көмөлөөр бииргэ олорор уолум. Илдьэн биэрэр. Илдьэн биэрэр. Онтон киллэрэллэр дии курдук. Эмиэ көрдөһөн, көрдөстөхпүнэ көмөлөһөннөр киллэрэллэр. Аны биһиэхэ буллаҕына бу эйигин общественнай олоххо эмиэ наһаа көхтөөхтүк кыттар диэтилэр, ханнык түмсүүлэргэ чоҕуна бааргыный, туох проектарга кытыннын номнуо? Түмсүү ити ХИФУ тэрилтэтигэр синэн Тизома диэн бар дии. Инне пока инне пока оһохпун. НПК-ларга кыттабын сүрүнэ. Научно-практическай конференцияларга бэйэбин көрдөрө диye Оҕор дахпыттан оннук. Оннук телевидениеҕа, НПК-ҕа ныргар бахтыгыттаҕын Орто үөрэхпэр ырыттахпына эмиэ эннэргэ элбэх туһулбуттара үстэ-түөртэ уһуллубутум баһылаах передача. Бу Дьокуускай диэн передачаны көрбүккүт буолуо. Көрөн. Онно баар этибит. Онно уһуллубуппут. Суруналыыс буолуоххун баҕарар эбиккин, ханна эмит бэчээттэнэн боруобалаатын дуу, суох дуу? Пока эти түтэ уустук оҕус туох кыах баарына. Билигин сүрүн бириэмэҕин очо үөрэҕин Аһа, сүрүн бириэмэбин үөрэҕин баһылыыр. Уонна уопсай радио курдук. Суруналыыстыка туга эйгэтэ киэҥ буллаҕа дии. Спорт буоллун, спорт спортивнай журналист диэххэ чэ, культура салаатын сырдаттыы, үөрэхтээһин салаатын сырдаттыы, сонуннар холобура, телевидение, араадьыйа, хаһыат, интернет ситимнэрэ диэн эйиэн холура туох интэриэһиргэтэрийэн ханнык хайысхаҕа бэйэҕин көрөҕүнүй? Мин эппитим курдук спорт өттүгэр араас статьялары, араас сонуннары бартан хоруй Канада дьигинэн журналист диэн спорттар өттүн буолбакка эрэ. Ол эрэн мин сүрүнэ спорт өттүн Ырдатыахпын баҕарабын ха. Спортивнай журналистары барытын көрөбүн. Спорт күрэхтэһии ютубка ханна интернет куйаар иһитимигэр таҕыстаҕына сразу тутулна ханна баарый ол күрэхтэһии диэбит курдук ссылкатын ыытыҥ диэбит курдук көрөн иһэбит. Онтон хаамай сүрүнэ комментатор диктор хайдах аҥарарын истэ. Уонна күрэхтэһии түмүгүн эмиэ эбиһээтинэ көрө сатыыбын тоҕо интервью ылаллар хас биирдии кыттааччыттан. Онно туох ыйытык биэрэллэрий, хайдах буоларын вообще барытын кэтээн көрөбүн. Онтон Чээн этэхэ биир да күрэхтэһиигэ сылдьа иликпин. Улахан мастер-дэһии да буоллун, биир да күрэхтэһии. Пока сылдьа иликпин. Тэ улуустарынан игин сылдьыахпын баҕарабын. Ти хаамай хапсаҕай үйэтэ инди Үөһээ Бүлүү улууһугар баар дии. Онно ити улуустарынан барытынан сылдьан туох кыах баарынан ырдатан диэбит курдук. Физическэй туругун, этин-хаанын чиргэл сылдьарын курдук тугу оҥороҕунуй, хайдах кыһаллаҕыный, баҕар анал сэрээккэлэри оҥорорун булуу. Төһө кылларынан оҥоро сатыыбын аха. Үксүн атахпар үлэлии сатыыбын. Хаан сүүрэрин курдук дии. Атахпар үлэлии сатыыбын сүрүнэ. Атахпын хачайдаан уонна тутуох баарынан барытын оҥоро сатыыбын. Сүрүнэ атахпар үлэлии сатыыбын. Оннотон тэҥҥэ барытын дьүөрэлээн диэбит курдук. Билигин холобура дьэ университет эйгэтэ, туһалыыр эйгэтэ эйиэхэ төһө табыгастааҕый? Ыарахаттары көрсөҕүн дуу, суох дуу? Куорат киинигэр иин кэлэ сылдьыбытын дуу, общественнай транспорынан айаннаабытын дуу, туох уустуктар баалларый? Общественный транспорт өттүнэн пока суох, оннугунан айанныы иликпин. Это уустук баар. Уустуктары мин сөбүлүүбүн. Уустуктары туох баарый? Ата түүрэн тахарбар панду суох. Хас этээһи түһэҕиний, тахсаҕыный? Бастаан иккис эрэ этээскэ буолар паараларга сылдьар этим. Онтон билигин миэхэ условия диэби куту оҥороннор бастыы этээскэ түһэрбиттэрэ. Курскутун барытын. Онно кабинет анаабыттара. Тиэби курдук. Уустук күн аайы бар. Биир. Аны үөрэ-үөрэ ылыныахха наада. Оччоҕуна чэпчэкитик хайыр. Чэпчэкитик туоругун, чэпчэкитик ылынаҕын уонна чэпчэкитик ол уустугу Хоох курдук хайан хаалаҕын, чэпчэкитик ылыннахха. Онтон Син биир холоро бу куорат эйгэнэ эйгэтэ элбэх киһиэхэ ананан оҥоһуллар буоллаҕа дии. Онон холобура пандус, ити лифт игин Ититте уустук оҕус. Баар буолуохтаах дии саныыгын да. Аха, бу маннык дьиэ дьоҥҥо бу доруобуйанан хааччахтаах дьоҥҥо эрэ буолбакка туох диэн баар буолуохтаах любой сиргэ. Тойтахына киһи барыта наадыйар, киһи барыта эн биир чэпчэтиини баҕарар. Уонна мин саныахпар оннук условияны тэрийдэхтэринэ куораппыт дьон-сэргэтэ үөрэхтэрэ диэн. Олох ыарахантан чаҕыйбаппын диигин дии. Холобура, чэпчэкитик барытын ылыныахха наада диэн. Сороҕор бу чэпчэкитик барытын ылыныахха наада диэн доруобай да киһиэхэ сатаммат. Тоҕо эйиэхэ оннук бу толкуй олохсуйбутуй? Это доруобай да киһини ким биир хайдах гынабын тоҕо наһаа ыараханый диэн ыытар биир бэйэтэ токкуйданан олорон эрэн токкуйдуон сөп холобур это бу биир букатын кэлбэппит уонна туох баары туох кыаллары барытын оҥорон иһиэххэ наада баҕа санаа эрэ баар буолуон наада уонна бүттэ бара турар атын киирэр эн биир миэхэ эмиэ оннук киирэр но мин ону эн биир үөрүүнэн көтүүнэн наһаа тыыбын ол иһин наһаа оннук уустук оҕо тиэттигэр миэхэ элбэх киһиэхэ инник уустук баар ону бу маннык мотивационный передача тахха элбэх тик таххара буоллар уонна мин холобура миигин журналист киһи быһыытынан маннык передачаны ыыт эрэ диэтэхтэр мин сөбүлэһиэм этэ холобур кэлэн холобура туһалааҕы кэпсиэххин сөп буоллаҕа дии тарҕатыаххын дьон сөп буоллаҕа холобура дьон сэргэ санаата көтөҕүллэрин туһугар мин мотивационный курдук передачаҕа кэлэн уһулубаккын да уһулбаккын да оннук интервью курдук уһулбаккын да диэтэхтэринэ үөрүнэн сөбүлэһиэн этэ Герман онтон бу эн курдук бу маннык кэлээскэлээх дьоҥҥо уопсастыба хайдах сыһыаннаһарый? Дьонтон хоргуппут, хомойбут түгэннээххин да? Өнөр элбэх баар оннук дьон дьон Холобура туох буолуон сөбүй? Холобура сүрүнэ бурустаан арыйалларын даҕаны ыарыыллар чэпчииллэр. Ол оннук дьонтон тэйэ сатыахха наада. Оннук дьонтон тэйиччи сылдьыахха наада. Бу миэхэ көмөлөһөр киһи, үчүгэй киһи диэтэххинэ биирдэ доҕордоо. Уонна туох диэн фраза баар дии. Друзей выбирают диэн. Доҕотторун талаллар диэн дии. Ити хаамай сөп диэн үгүн. Тойтоххуна холобура эн табаарыскар, дьүөгэҕэр эн үчүгэйдик сыһыаннаһаҕын, онтон кини эйиэхэ атыннык арый уустук оҕустук сыһыаннаһар буоллаҕына, тоҕо мин көмөлөһүөхтээхпиний, тоҕо мин оннук же эппиэттиэхтээхпиний диэбит. Тоҕо мин ол добрый курдук сыһыаннаһыахтаахпыный диэн. Тэҥҥэ буолуохтаах барыта холобура. Киһи толору дьоллоох буоларын туһугар Туох нааданый? Туох нааданый? Киһи толору дьоллоох буоларын туһугар халааска хоноро наада. Ас наада. Уонна тулалыыр дьонуҥ баар буолуохтарына эн бу олору төрөппүттэриҥ, истиҥ доҕотторуҥ, аймахтарыҥ эйиэхэ маннык аҥардас поддержка көмө тыл көмө туора хотя бы кыраны оҥороллоро буоллар оҥороллоругар ол уже дьол буолар. Онтон холобура дьиэ кэргэн өттүтүгэр туох баҕа санаалааххын? Баҕар аналгын булуоххун баҕарарым булуу. Ити түгэр ханнык пока куйдамматах эппин. Дьиэ кэргэн тыллыыр дьонум бары этэҥҥэ доруобай дьалларын туһугар төрөппүттэрим доруобай буолалларын туһугар баҕарыам этэ. Бэйэм былаана Бэйэн уйан оҥостон, ыал аҕа баһылыга буоллаан, оннук баар. Оҕо төрөтөн. Оннук баар. Баар. Любой киһиэхэ баар. Тойтахына иһин биир бары өтүн оннугу баҕараллар. Бары оннукка дьулаһаллар диye курдук. Онон барыта самое главное бэйэбин баҕа санаабын булан, баҕа санаабын толорон, бэйэбин бу олоххо булунан, үлэ булан, бэйэм сөбүлүүр, таптыыр үлэбин булан, оннук үлэлээн, холобур, үлэлээтэхпинэ, миэхэ Барыта уже дьол Онтон таптал аналын диэн со временем биир кэлэр. Герман, эн бу эттин ди кэбиттэн кэмигэр маннык арый сайдан күүһүрэн испитим диэн олох хамсаабат этим, онтон дьа хамсыыр кыра үлэни оҥорор боллум диэтин. Онтон туран игин көрбүтүн дуу, быраастар тугу эрэннэрэллэрий баҕар атаххар туран кэлиэххин сөп буолуо. Онтон чээн эттэхэ, бастаан школаҕа киирэрбэр бу маннык кэлээскэринэн сылдьыбытым. Онтон үһүс кылааска диэххэ үһүс төрдүс кылааска Пекин куоракка баран эмтэнэн реабилитациянан эпэрээссийэлэнэн кэлбитим. Онно атаҕым чээн эттэхэ шпагат барар этэ. Ол быраастар массаж нөҥүө дуо илбиэн эмтээһин? Туох иглоукалывание өттүнэн хайаабыттара. Ол туһалаабыта диэххэ уонна Тирэхтээхтик туруоххун сөптө, өйөнүөххүн сөп. Өйөнүөхпүн сөп. Бастаан оннук кэлээскэннэн маннык сылдьыбытым. Онтон ол кэнниттэн уже торуоскаҕа туран ходунугунан хааман диэбит курдук. Ол привычкабын бырахпаппын. Ол иһин биир төһө кыалларынан хаам баҕар хаамааччы. Биһиэхэ манна аһаҕастык биэриигэ дьулуур диэн эмиэ бу ДЦП диагнозтаах герой кэлэ сылдьыбыта. Кини буллаана холобура эмиэ күүстээх санаанан, онно дэлби дьарыктанан, спордунан иинэтин-хаанын хайаан, онно норуот эмчитигэр эмтэтэн атаҕар туран бэйэтэ атаҕынан хааман киирбитэ манна. Онон чахчы киһи күстэх санаалаах буоллаҕына элбэх туруоруммут сылын ситиһиэн сөп быһалаах эн туох диэххиний? Оннук просто баҕарыахха наада. Уонна ДЦП холобура араастаах буолар. Холобура приобретенный эмиэ буолуон сөп, с рождения эмиэ буолуон сөп. Ол миэнэ с рождения дии төрүөхпүттэн. Онтон чөл доруобай хаама сылдьыбыт киһи ДЦП-ланара, травмалара, эчэйиилэрэ киниэхэ сүрдээх охсуулаах буолар. Бастакы бириэмэҕэ. Миэхэ эмиэ бастаан оннук этэ. Мин соҕотохпун маннык дии этим. Кэлээскэлээх. Онтон ол оннук оһолу, оннук мэһэйи, холобура эчэйиини холобура ылбыт киһи син биир анааты күүстээх буоллаҕына барытын кыайар. Билигин бу эһиэхэ аналлаах туох эрэ ураты кэлээскэлэр бааллар дуу, суох дуу, туох хайдах арахсалларый? Кыһыҥҥы, сайыҥҥы диэн баҕар. Баар, оннук кэлээскэлэр бааллар. Электрическэй кэлээскэ баар. Бу маннык боростуой кэлээскэлэр эмиэ бааллар. Бу кэлээскэ холобура көлөһөтө халыҥ хаарга барар гына. Үчүгэй. Чэпчэкитик барар гына. Ата куллаҕына туох бааллар оннук электрическэй кэлээскэлэр кнопканан через барар. Но ол да буоллар мин үчүгэйдик билэр киһим этэринэн киһини үрэҕэдьитэр диэбитэ. Ол кэлээскэ. Кэлээскэ дии. Электрическэй кэлээскэ. Кнопканы баттыы олоруохтааҕар лучше бэйэн үлэлээн бэйэн илиинэн физически үлэлээн. Оннук, конечно, үчүгэй. Туох да диэбэппин. Бу дьиэ кэргэнин бэйэтэ ылар дуу эбэтэр Буоллаҕына государствоттан иһин медико экспертная комиссия биэрэр. Доруобуйаны хааччахтаах дьоҥҥо барыларыгар Саҥардан иһэллэр иин дуу эргэрдэҕинэ холобура алдьаннаҕына? Саҥардыахтарын сөп этиэххин эрэ наада. Ыҥырыыбытын ылынан биэриибитигэр кэлэн кыттыбыккар махтал. Эн кэпсээнин бу үгүс дьоҥҥо холобур буолар. Этэҥҥэ үчүгэйдик үөрэххин үөрэнэн, баҕалаах идэҕин баһылыыргар баҕарабын. Махталлаха. Киһи күүстээх санаалаах буоллаҕына, ханнык даҕаны олох очурдарыгар оҕустарбат, онон күндү көрөөччүлэр, этэҥҥэ булун, көрсүөххэ диэри.